titha kusimikiza kunena zona kuti a Dr. Lazarus Chakwera zikoneka ndithu kuti zinthu zikunka zikuwayipira siku ndi siku. Mazi ndithu achita katondo ng'ombe zang'ana kuti azipomo. Nkhani itu ndionena kuti a Dr. Lazarus Chakwera akuoneka ndithu kuti nzika zawatopera. Nkhani imeneyi ikubwera makaposata ndithu kuti kwatuluka kanema imene ndithu ikuonesa a nzika ndithu kumeneko ndi ku chigawo chakumwera kuti sizikukondwera ndi a Dr. Lazarus Chakwera pamene ndithu zikuyimba nyimbo kuti achoke. Komano funso lomwe likumabwera ndionena kuti kodi ndi chifukwa chani kodi nzika zimenezi zikupanga zimenezi. Tatiye ndionene kanema amene akuonesa zimenezi makumapeto kwake ndithu tipitirire ndi nkhani yathu. Mpaka kuima ngapaka ndio wasaka ng'ono hizi huyu ali bakati hiyo ndesinga dzoti alumu kapena umu oya kumva bekoma kuti achoke Akweva njani? Monica. Chiveko chonde ndichitani pezi yambira so. Chabwino taona pamenepo tazimveranso tokha mmene ndithu nzika zikuonesera kusakondwa ndi mmene ndithu a Dr. Lazarus Chakwera akulamulira zaka 5 ku dziko la Malawi. Nkhani itu ndionena kuti ambiri tikusatira bwino kuti mtsogoleri amene ali pa kaliki kuchita kampeni ndicho ngati azavoteredwe apitirire ndithu kulamula dziko la Malawi pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025. Ndipo satira zimenezi mtsogoleri amene analowa ndithu ku chigawo chakumwera kumeneku tikupeza kuti ambiri natsatira bwino kuti analowa ndithu chakuchikwawako kumene tinaona ndithu atakwera sitima kumeneko kuonesa zitukuko zimene wachitira dziko la Malawi. Makamaka ndithu ku chigawo chakumwera kumeneko. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti anapitanso ku Tcholo kumene anakatsegulira maofesi a boma amati Tcholo District Council Offices. Ndeti kuchoka kumeneko ndithu amene akumabwerera kumapita ku Zomba kumene akuyembekezaso kuti akasegulire akuti kandi stadium kandi chani kumeneko. Ndeno chimene chinachitika nchonena kuti mtsogoleri amene anadusa ku Limbi. Tikupa kuti ambiri kudziwa bwino ku Limbi ndikuti ndi mzinda ndithu wa Blantyre ndi town imodzi ya mu mzinda wa Blantyre. Ndeno ali mkati modusa kumeneko kunaunjikana chikhamu cha anthu mmene zimakhalira. Komano nthawi zambiri zikatero yonje anthu amakhala ndithu akuyamikira mtsogoleri ameneyo. Akhaziona kuti mtsogoleri ameneyo nzika ndoti ndizokhutira ndi mmene ndithu akuyendesera zinthu maka ndithu akusogolera dziko. Koma malo mwake kumeneko nzika ndithu zimakuwa nyimbo kuti achoke mmene taonera komanso kumvera pamenepo muka video kameneko. Tiyamike mwapadera amene ndithu anajambula kanema amene chifukwa choti apangisa zona kuti anthu azindikire komanso asogoleri kuphatikizapo a president a dziko la Malawi amene wa Dr. Lazarus Chakwera ngati uthenga umene ungafikire azindikire kunena zona kuti zinthu zina ndithu sanayendese bwino zimene zikupangisa zona kuti nzika zizionesa kusakondwa maka ndithu powakuwisa nyimbo imene akuti achoke. Komabe potenga ndi funso limene linabwera kuti ndi chifukwa chani kodi nzika zimezi zikupanga zimezi. Nkhani itu ndionena kuti nzika sizikukhutira mmene asogolera a Dr. Lazarus Chakwera. Tikupeza kuti ambiri natsatira bwino mmene ankapanga kampeni mu chaka cha 2020 ankalonjeza ndithu kuti anthu azagula fertilizer 4000 nkanthu. Anthu ndithu azakwanisa kudya katatu pa tsiku. Ziphuphu ndi katangale ndikuti zakhala ndithu mbiri yakale. Komano zinthu zimene zikuoneka kuti zinakanika ndithu kuti mtsogoleri amene azikwanirise makati potsatira ndithu kuti mtsogoleri amene anavomereza masiku angapo apitawo panali ndithu pa 8 September pamenepo anayitanisa msonkhano wa tolankhani pamene amafotokoza nzika za dziko la Malawi maka zinthu zina zimene ndithu akonza
akuti ndithu kukonzera nzika zimenezi ndi amalonji amafotokoza maka kunena zona kuti kunokima ndi kumene ndithu kuliso mbava zimene zikupangisa zona kuti akuti mbava zimenezo azikupangisa zona kuti Dr. Lazarus Chakwera azioneka ndithu kuti olephera maka pamene ku Malawi kwakhala ndithu kuli vuto la kusowa kwa mafuta zimene zinayamba pakanthawi tikupeza kuti nzika zambiri zikutsatira bwino mavuto amene akusowa kwa mafuta a galimoto ndi kuli mavuto ngati akusowa kwa ndalama zakunja forex imeneyo kuli mavuto ngati akugwesedwa kwa ndalama yakwacha zimene zapangisa zona kuti mitengo ya katundu wambiri ikhale ndithu yokwera zino ngati zimenezi ndi zimene zikuyisa kwambiri nzika komanso nkhani ya fertilizer ndithu anakwera mtengo ngakhale akunena kunoti atsitsa fertilizer kufika pa 90,000 ka mwanjira zotani komano za anthu ambiri akunena kuti sakukhutira ndi mene zinthu akuziyendesera amene wa Dr. Lazarus Chakwera komanso kukwera kwa katundu mitengo ya katundu wambiri ndithu ofunikira pa miyoyo ya anthu inakwera kwambiri zimene zikuoneka kuti nzika zambiri zikukanika ndithu kuti zipeze zinthu zofunikira pa moyo wawo wa siku ndi siku ndepa zinthu ngati zimenezi zimene zikupangisa zonena kuti nzika zikhala zokwiya maka kumayankhula kumayimba nyimbo ngati zimenezi ndipo tenga ndithu kuti kuli chisankho chomwe chibwera pa 16 September nzika ndithu zili ndi kuthekera kokachosa amene wa Dr. Lazarus Chakwera pa mpando kapenanso kukavotera maka ndithu kuti apitirize kulamula dziko la Malawi ngati akhutira maka ndi mmene ndithu asogolera dziko limene la Malawi nkuthekatu pali maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo amenewo alipo maka pamene tikunena zona kuti Dr. Lazarus Chakwera akuoneka zona kuti zinthu ndithu zikuwayipira pamene ndithu akuwidwa kulimbi kumene kuti ndi mumzinda wa Blantyre kutcholo nakonso zikuoneka zona kuti mtsogoleri amene anakuwidwa ndithu kumeneko kuti achoke maka pamene ndithu amasegulira maofesi amene tikuti ndi a Tcholo District Council ngati maganizo amenewo alipo mutha kutifotokozera comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu tisayiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho linga choti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kutifikira mosavuta.